Tɛɛw kɛ ruac mi go̱o̱r ɔ ba lat. Kɛ ko̱r inan dɔ̱ŋ te kamädan kɛ ciɛ mani kɔn i̱ bär kä ka kumɛ. Ko̱r inan dɔ̱ŋ te kɛ ciɛ mani kɔn te kɔn kɛ jɛ kɛ ciɛ mani kɔn. Tɛkɛ mi tɔn mi go̱rɛ wä ba lathin ko̱r mi dan i̱ tuɔɔk kɛ jɛ. Tuɔɔk kɛ jɛ kä Kalbayɛy. Kä kɛm in cɔal Kalbayɛy in ci ciɛ mani kɔn dial puth thi̱n mɛ ci South Sudan mɛ cɛ da̱k. Yɛn gua tuɔɔk kɛ gak thi̱n. Dhol ɛ dan ɛ ca yath dhol lɔkä. Dhol lɔkä nɔmɔ cɛ wä duel gɔ̱rä cɛ ben. Mi cɛ ben cɛ uniform ni kɛ cɛ nyin kɛ ben ka̱m raar. Cɛ wä gua̱a̱th inan dɔ̱ŋ la muɔk na thi̱n. Anɔnɔ. Kɛ gua̱a̱th la muɔk na thi̱n la tɛk kɛ internet bi yio̱o̱ku bikɛ yɔr piny. Ɛ yɔm ci yio̱o̱ku yɔr piny bi internet bi connect bi guiy kɛ kɛn ti diaal kɔn la news tin lat kɛ wi̱c. Ɛnɔ ci dhol mɔ cɛ wä guiy kɛ tin kɔn lat kɛ ca dit inan la dit wurɛ mi cɔal i̱ Jɔp Adɛŋ. Ɛnɔnɔ ca lɛp ciök ram kɛl kä kɔn i̱ tin kɔn dɔ̱ŋ tekɛ ciökni. Ɛnɔnɔ min ca lɛp ciök ram kɛl ci dhol mɔ cɛ tekɛ li̱eŋ kɛ dit ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci na wä thi̱n ɔ te gaat bär tekɛ thi̱n tu. Ɛnɔ guiy ni ciök ran mi ciek ɛmɛ dɔ̱ŋ payä dit nya jɛ jɛ ɛmɛ payä ji̱ kueŋ. And then dee raan cu ben nhial liŋ ɛ dit nya ji̱ jiɛc kɛ ŋa kɛɛl. Kä guiy ɛ ŋa kɛ min latda. Ci dhol mɔ cɛ thuɔk kɛ guiy, mi cɛ thuɔk kɛ guiy cɛ ji̱ hotel cɛ kɛ jiɔp a jiɛn. Cɛ dunɛ cɛ gä, cɛ internet gä cɛ jiɛn. Ca lɔ guɔr dhɔr bäth da̱ŋ wan, ca dhol nuɔr nɔmɔ ca lɔ yath, ca wä yath kɛn. Min ca wä yath kɛn, and then kä nuɔri naŋ ni wä bi na wä nyieny kɛ ɣöö min tuɔɔk kä ro̱l buny thil mi dee no̱o̱ŋ kä kɛm, kɛ ɣöö kɛm cɛ rɛ guam tɔ̱w na rɔ̱diɛn thi̱n. Kɛ ɣöö kɛm wi̱i̱ nɛn ni kɔ̱kiɛn, ciɛ kɛm dhɔaaran, ci na dee bi go̱ri gagaŋ ni thi̱n. Ɛnɔnɔ, ci UN cɛ wee yɛn kuɛ nyuur, bakɔ kum bakɔ jɛ ku cɔl kɔn. Ɛnɔnɔ, ca gat mɔ ca naŋ jol wal. Thil mi cɔl i̱ ko̱r mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ ca tɛr kɛ ci kum mi ci cu wä thi̱n. Min ca lar gaat nuɔrɛ a kɛ jiɔ yɛn kuɛ nyuur kɛ ɣöö ɛn tämɛ la kum bɛ na käp. Ɛn in nɛy da̱ŋ wan, in nɛy da̱ŋ dhiec ti ci jɛ gua̱a̱k kɛl, bi kumɛ bɛ kɛ naŋ. Kä mi wɛ kɛ naŋ, ba guiy ɣöö yɛn kɛ kɛn yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ kap kɛ ko̱r ci gaat ca rɔ̱diɛn cu gaŋ bä. Ɛnɔnɔ cikɛ nyuur gua̱thni tin kɔn dɔ̱ŋ ca kɛ jiö nyuur ɛ thi̱n. Lɛp kɛn ɣöö bi dämandiɛn bi puɔ̱nydɛ bɛ jɔɔy di. Ɛnɔnɔ cikɛ yo̱ wä bɛ tekɛ nɛy ti ja̱kɛ yio̱w kä kɛ gua̱thni tin nanan tin kɔn dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Ba thuɔr biɛl puɔl in ba puɔl in ba kɛ wä jur kɛ yio̱w kɛn bär. And then ba thuɔr biɛl puɔl in ba kɛ wä naŋ. Ɛn ni gat mi dɔ̱ŋ ca nɛn. Mi cɔalɛ gat nuɔrä ba käp ɛ kɛn. Ba lät kä mi jiɛk. Jɛn tëëk ɛn dɔ̱ŋ kun a ti thi̱n. Thilɛ ko̱r mi cɔalɛ wä nɛnɛ mi dɔ̱ŋ ca rom mi la ko̱r mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ. Tëëkɛ mi cikɛ ɣam ciɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi ci na ɣam gɔlä. Cɛ rɛ mi dɛp kɛ ni kɔn bä kɛ ɣöö kualɛ kɔn tuɔɔk ni kɔn duɔ̱ɔ̱r. Ɛn tämɛ ca warɛgak ca ku ka̱m raar mi ku ben kɛ ŋäk kä Green Town la show today. Ca warɛgak ca ka̱m raar ɛ kɛn mi jiök kɛ UN ɣöö kɔn nak kɛ ni ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn nak kɛ nɛy ɛ nuɔ̱ɔ̱ri la ɣöö kɔn ba nɛy naŋ kä kɛm cɔal i̱ Dadaab kɛm. Ci nɛy go̱r ɣöö kɔn bi nɛy tekɛ kä kumɛ. Warɛgak mɔ ɛn tämɛ ca no̱o̱ŋ raar. Mëë ya no̱o̱ŋ raar tëëkɛ gar mi ci ruac kä US. Cɛ warɛgak mɔ ca no̱o̱ŋ raar ciɛ mani cɛ repeat cɛ lat ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri. Bakɔ kɛ nyuɔ̱th mi ca dee mɛ pa̱r wee mɛni ca̱ŋ kɛl. Min kulɛ ben kɛ ŋäraar kuac jiöni yɛ kä ɣöö raan mi cɛ lat ni kɛ thokdɛ. Kɔ yɛn ciɛ ma̱a̱ri ni nuɔ̱ɔ̱ri la go̱r yɛn wä bia duɔ̱ɔ̱r jɔl kɛ mi nɛn yɛn ɛ. Ɛnɔnɔ nɔmɔ nɛn yɛn ɣɔɔ cɛ damage mi di̱i̱t cɛ lat kä kɔn. Nɛy tin kɔn la li̱w kä kɔn cikɛ bi luny jɔk. Okay. Mi ci raan ni jiö nɛn ɛ ŋäni bä yi nyuɔ̱th. Mi keni mi nɛn. Please ɛ wi̱du a te cuŋä. Kɛ ɣöö you never know ɛ ɣöö ŋu bi tuɔɔk. Kui̱ jɛ ɣöö ŋu mi bi tuɔɔk. Warɛgak mɔ ca gɔ̱r kɛn ɣöö kɛn kɛ nɛy ti bi wä kä Dadaab kɛm. Dadaab kɛm nɛy tin kɔn ti thi̱n kɛ nɛy tekɛ fuɔm ni ti wä raar. Wä kɛ kä Canada, wä kɛ kä America. Australia ca migration ca lɛp dɔ̱ŋ tɛ nɛy ti dee ben thi̱n bä. Ɛnɔnɔ. Mi wakä wä naŋ kä yɛn Dadaab kɛm mi ba wä gɔ̱rɔ. Ɛ yɛn wä bɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal in kɔn in dɔ̱ŋ tekä Dadaab kɛm in tämɛ bɛ kä block. Ɛnɔ yɛn ji̱ Dadaab kɛm kɛ ɣöö duundun känɛ ni tuɔɔk ŋot yɛn gɔw yɛn kä kɛmdun. Ɛ yɛ ca nɔŋ mɛth. Kɔn ɛmɛ ya tuuk kä Kakumɛ. Ala wä nakɛ na kɛn kä Kakumɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin tɔɔt kɔn tekä Dadaab. Ba ɛ wä go̱r ɣöö nɛnɛ ba ɛ wä moc kɛ mac kalɛ. Ɛmɛni yɛn gɔ̱a̱rɛ warɛgakdun kä Dadaab kɛm. Ɛn ɣöö kɔn ɛ la rɔm ji̱th tin kɔn tekä Kakumɛ ti la̱t kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ jiɛn kɛ gak kɛ thɔ̱ŋ mi. Mi wä kɛ wä ben ɛ wanɛ ba riɛk ba bi nööŋ. Ɛnɔnɔ bi na ben te ko̱o̱r kɛ kɛ bi kɛmɛ mɛ cɔl i̱ Dadaab kɛmɛ bɛ kään ɛ la ɣöö ci rɔɔdɛ päl piny bɛ cärä kɛ kɛm Kakumɛ. Ɛnɔnɔ ruac ɛmɔ dee la̱r yɛ yɛn ɛ tin kɔn dɔ̱ŋ tekä kɛm Dadaab kä ɣöö cuarɛ jaa la̱a̱w kä tuɔɔk ɛn tämɛ kä bärɛ ɣöö go̱r kɛ kɛ ɣöö kɛn dee kɛ naŋ kɛ ɣöö ca complain ca ka̱m UN kɛn kä ɣöö nɛnɛ kɔn nakɛ nɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Okay. Mi ku UN lɛ wä, okay, mi cia lar inɔ wä yɛn cia dual ba yɛ naŋ kä Dadaab. What about nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn tekä Dadaab? Mi ca kɛ yo̱o̱ naŋ kä Dadaab, nuɔ̱ɔ̱ri tekä Dadaab, ŋän ba kɛ yo̱o̱ naŋ kɛn di. Mi cia wä gui yɛn ɛ. Nɔmɔ kɛ ɣöö go̱r yɛn peace of mind kä kɛmdun, yɛn ji̱ Dadaab, go̱r jɛ wä nɛnɛ, a ci wä happen. Mi kɛ nɛy ti gak kä kɛm Kakumɛ, ɛ kɛ ku gak kä kɛm Kakumɛ, ɛ ciɛk. Ɛnɔnɔ ŋän nɔmɔ ɛ jɛn na dɔ̱ŋ dee go̱r ɣɔn ɛnɛ bä bɛ lath kä attention dun kä Green Town Live Show kɛ on Sunday. Go̱r jɛ ɣɔn ɛnɛ information ni ti̱ti̱ la bä nɛy raar kɛ kɛ ti. Bakɛ kɛ bä la̱t yɛ ɛn ɣöö information ni naan ɛn tuɔɔk walɛ jɛ mɛn. Cuarɛ kɛ la naŋɛ la ɣöö kɛ ka̱a̱cni. Tha̱a̱ŋkiɛn ci kɛ ka̱a̱cni kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Kɔn nɛy tin diaal ɛn kɔn dɔ̱ŋ ci lɛp kɛ pec ni kɛ long time ago. Ala ɣöö ti nɛy kɛ liŋni. Ɛnɔnɔ tuk ɛnan dɔ̱ŋ tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw. La ŋäcnɛ yɛ cäŋ bi nɛy rɛydɛ lɛ bä moc kɛ nyut mi tɔt mi cakɔ lɛ bä mat thi̱n. Lakin ca i̱ la̱t ta̱a̱ ɛnan dɔ̱ŋ tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ kɛ kui̱ thol ëëdan ɛ ci mac kɛ pur. Kä kɛm ɛnan dɔ̱ŋ cɔali kɛm wec ɛmɛ cɔali Uganda mɛ. Dhol jäŋ ɛmɛ ci mac pur. Dhol jäŋ nɔmɔ ca käp. Yɛn ji̱ kɛmä ɛ yiëëkun ku kam dɔɔn. Ko ram tekɛ mac cɛ rɛ ko ram tekɛ sikin kä tëë duelɛ. Bɛ jɛ. Malɛ mi gɔaa cuɔrut. Ɛ ko̱r mi bɛy bɛy. Raan mi cɛ mac mi cɛ pur kua ciek kiɛ kua wut kä cɛ mac pur kɛ ɣöö cɛ gaak. Yes, ciɛ dee cuɔ̱ŋ jɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ci gaak ni jɛn kɛ ji̱. Mi ciɛ cuɔ̱ŋ jɛ la wi̱i̱ mac in tetedɛ wi̱i̱ wä käp. Ŋäc nɛɛni gɔaa ɣöö nɛnɛ derɛ ji̱ moc kɛ buɔt. Dee yɛ jiö ci puɔ̱nykun cikɛ bɛy. Kɛ ɣöö jɛ ram mi näk yɛ jäl lɛ kɛ mac kɛ tetdɛ kɛ ɣöö nɛnɛ derɛ yɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ciöt Kuɔth kɛ ɣöö thilɛ mi jiääk mi cia la̱t. Ca jɛ ram ëëdan ëë dɔ̱ŋ cɛ bar. Ëë cɛ näk kɛ jɛn ca̱ŋ ëëdan ëë käp ɛ mac cɛ thil mi dɔ̱diɛn. Mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk mɛn mi ca mac mi ca käp mi ca mac käp mi wee kumɛ dan mi tekɛ lo̱o̱k ti thuɔ̱ɔ̱k. Ca dee lony for no reason. Kɛ jɛn mi ram mi go̱o̱r ko̱r, please. Ŋän tɛkɛ mi ba la̱r yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ tekɛ kɛmni. Ji̱n mi ti lɔcdu kä wä go̱o̱r ko̱r kɛmɛ gua̱a̱m mi la gua̱a̱r nɛɛni ti la gaat kɛnɛ nɛy ti can. Kɛ nɛy ti thil gua̱a̱m mi wä ran thi̱n ba kulɛ ben support ɛ UN. Kɛ ram mi ci ko̱r cɛ i̱ go̱o̱r go̱o̱r ni wä derɛ gaat kɛ derɛ kɛ gɔ̱a̱r ɛ jɛn ɛ lot kɛmɛ. Ji̱n mi ji̱ ram mi go̱o̱r ko̱r wä dee yä. Bi wä dee yä ba i̱ wä moc mac mi la macdu ci bi lo por mey nɛn kɔ̱kiɛn. Please guɛy kɛ gɔaa kɛn gaat kɔn lo̱k gɔ̱a̱r. Gaat in kɔn lo̱k gɔ̱a̱r go̱r kɛn wä nɛnɛ ba ko̱r ba tɛɛr. Thia̱k ni wä dee kɛ loc kä Junub mi go̱r ani dee bɛ wä dee bɛ mac kɛ wä rɔm ala dee. Kä mi go̱r ni wä jɛn bɛ wä ni rɛ cieŋ bɛ cuɔ wä ni rɛ cieŋ. Bɛ wä yiëëth kɛ kɛn wa̱a̱ ɣa̱a̱m in tin kɔn la ba ɣɔ̱kiɛn bɛ puɔ̱r. Bɛ yuɔ wä tekä jɛn la ɛ mi. Dhen wä bi wä ji̱n ɛ ji̱ ram mi gɔ̱ɔ̱r kä bi rɔɔd bɛ puɔ̱r mac ni rɛɛ ji̱kɛ. Mi ca mey ca kɛ woc ɛ ɣöö cikɛ bi te kɛɛl kɛ na bi te ni mey bi te ni kɛn wi̱i̱ di̱i̱ni. Nɔmɔ duer. Ɛnɔnɔ guɛy ni ta̱a̱ mi cärkɛ ta̱a̱ mɔ mac mɔ ca käp. Ɛ yiëëkun ɛ kɛ kuɔ̱ɔ̱ piny kɛ ɣöö mɛni kɔn nɛy ti kɔn tëë guiy nɛy ɛ ɣöö nɛnɛ kɛm ɛmɔ ya mac de purä. Bi ji̱kɛ bikɛ dual. Mɛni yiëë kɔ bɔ tekɛ kɛɛl kɛ yɛ. But kɛ ɣöö ca mac ɛmɔ ca luäŋ kɛ mi ka̱a̱p kɛ jɛ kɛ ɣöö ka̱a̱p ɛ ka̱a̱p kɛ jɛ. Jɛn cɛ yɛ ŋäc ɛ ɣöö nɛnɛ min kualɛ cɔl security, security, security la kɔn ji̱ secure. La ŋäc ɛ kɛ mɛni ta̱a̱ naan ɛn dɔ̱ŋ yiɛn rɔɔdu. Ɛ jɛn in kualɛ cɔl ji̱ security. Security deri ɛ jiɛ ɛ raan maarä du. Ɛ ram mi cieŋ yɛn kɛɛl ɛ ram mi ŋäc ji̱. Ɛ jɛn la cɔl i̱ security. Bɛ i̱ secure kä ti diaal i̱ kɔn nɔŋ ti thi̱n. Jɛn bɛ mac bɛ ba̱ny piny bɛ rɛɛ bɛ rɔɔdɛ bɛ go̱r kuän mi camɛ. Cɛ yɛ ŋäc ɛ ɣöö nɛnɛ ni mëë pur ɛ mac tëëk kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ jɛ for real kä tëë nɛy ti lo̱k kɛ min cɛ la̱t ɔ. Ɛnɔnɔ mɛni mëë ca bä käp ni puɔ̱nydɛ mëë a puɔ̱nydɛ käp cɛ dee mɛ päm wä kɛ ŋa̱a̱n ti ka̱p kɛ jɛ cɛ bä pär. Ko ca käp ɛ rup. Mëë a käp ɛ rup ca jiö mac tëë nikä. Cɛ surprise ko cɛ yɛ ŋäc ɣöö ram mi dɔ̱ŋ dee ŋa̱c. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi lät mi jiääk. La guiy jɛ la ɣɔ̱c ci cärɛ mi ca inɛn but tëë nɛy ti ŋa̱c kɛ ji̱ kɔa kä tëë nɛy ti kua insecure. Mɛni mëë cɛ na naŋ gua̱a̱ ma̱a̱c mëë cɛ na naŋ gua̱a̱ ma̱a̱c ca ku jiök kä ji̱n lot i̱ jɛ di. Ɣöö bi mac mi la mac kumɛ bi wä pur i̱ tetdä ram mi kumɛ. Ɛ biɛ wä naŋ. Ɛ wi̱i̱ na dua̱c mac kä rɔm ji̱th kɛm kɛ jɛ kä ji̱n mi ciɛ ji̱n ram mi go̱o̱r ɣöö bi la rɔm ji̱th ji̱ ran ko̱o̱r ŋu bi go̱o̱r wanɛ. Kä ji̱n ɛ lëŋ ŋu mi tɛɛri mi näk nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛ. Ɛ iŋäni tɛɛrɛ ni ɣöö nɛnɛ i̱ jɛn ko̱r Junub ɛ danɛ kɛ 2013. Ca jiök kä ruac mi cɛ ruac mi gɔaa min bi nɛy la̱r i̱ jɛn ɣöö ci bi loc kä kɛm ba i̱ deport bɛ wi̱i̱dun. Ɛn ɛmɔ wa i̱ deport bɛ wi̱i̱diɛn derɛ wä luny jɔw kɛ ba̱a̱thni derɛ ben kä jɛn kɛm derɛ mi dɔ̱diɛn mi leny ni nɛmɛ derɛ bɛ nyɔl ɛni. Jɛn kua̱r la̱r jɛ wä wi̱i̱dan mi tëëk kɛ kumɛ ram mi ce̱tkɛ ram ɔ. La yian kɛ jɛ. Kɛ cɛ mi jiɛ cɛ lat cɛ na ben tuɔɔk mi dɔ̱ŋ ci te lɔc nɛy ni tɔ̱rɔ̱ kɛmɛ gua̱a̱m bä na bɛ tɛ̈n rɔ thi̱n. Ci bi bɛ buɔ̱m kɛ mec kumɛ ti kɔn kualɛ gaŋ ni yɛ yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ cɛ li rɔm ji̱th tin te kä kɛm a duer. Ɛnɔnɔ kä ji̱ ram mɔ. Kɛ ciɛ ma dɔni ŋa̱c kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal kulu. Ciɛ wä dee nɛmɛ ŋuan ɛ kɛn thi̱n. La ku kɛn ɛ ciɛɛr. Ɛnɔnɔ ŋäc kɛn thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal ŋäc kɛn ɛ duer ɛnɔ mɔ kä ram ɛ ci gak bä tok kä kɛm ɛn ram mi tok ko̱r kä kɛm. Dui̱rɛ kɛ ɣöö kɛmɛ gua̱a̱m bä na bɛ tɔ̱ɔ̱ŋ rɔɔdiɛn thi̱n. Mi lo̱w ɛ bi rɔɔdu tɔ̱ɔ̱k ku wä wi̱i̱du mɛ bi thi̱n bi wä cieŋ kɛ jɛn ciaŋ wec mi. Mi go̱o̱r ni ko̱r bi cu wä jiäk kä mi go̱o̱r ni ro̱o̱ mac bi cu wa puɔli. Mi go̱o̱r ni dey bi cu wa dey bi cu wa easy for you. Kɛ ɣöö mi nhɔwi ɛ lɔcdu ji̱ raan. Kɛ mɛ naan dɔ̱ŋ nhɔwi. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee la̱r kɔn. Min nhiam naan dɔ̱ŋ bä nyɔk lɛth kä attention dun. Min jɔ ɛn bä la kä attention dun yɛn i̱ diaal a kuŋä follow kä Green Town la show. Kɔn i̱ ti tekä show ni ti. Ɛn raan jiɛc rɔɔdɛ kɛ ciöt kɔ. Ɛn ciöt ran bia liŋ, bia ciöt ciöt ran bia liŋ. It's not a big deal. Okay. Ɛn ni mi dɔ̱ŋ ci raan ɛ liŋ kɛ ciöt ran ɔ mi guiy jɛ wä derɛ la jɛn. Okay, läthni ɛ lɔcdu jɛn. Kä mi guiy jɛ la wä cɛ derɛ la jɛn, just move on with duuni mi naan dɔ̱ŋ guiy wä bi lat. Ɛnɔnɔ nɔmɔ ɛ jɛn naan dɔ̱ŋ dee lat kɔn dee kɔn jiɔ happy Sunday. Ta̱a̱ kɛ message ni ti ŋuan, ti ŋuan ŋän ta̱a̱ luak Kuɔth. La wa luak Kuɔth kɛ on Sunday ba pal. Kɛ on Sunday la wa pal luak Kuɔth. Min cä ben jɛ ɣä rɔɔdä ta̱a̱ kɛ message ni ti ŋuan, news ti go̱o̱l kɛ ŋu. Thilɛ moc kä la kɛn diaal a, I don't mind about kɛn ti diaal a tɔ. Thank you bä kɛ ɣöö cia video ni tin kɔn ya ciötdä ya kiɛ thin ca ti ŋuan kɛn ca kä lat ŋän mi la ba Green Town la ciö wä. Number one thilɛ ram mi cia ra mi tëëkɛ mi latdä latdä ni yɛ kɔn diaal ɛmɛ ni puɔ̱nydä. Cä na ciɛɛr ŋän mi tëëkɛ mi cä lat la nyuuri biɛ tuuni kä min tuɔɔk yɛ biɛ ŋa̱c wä latdä ni yɛ kɛ ji̱ ciɛ latdä ni yɛ kɛ kɔn diaal ɛmɛ ni ŋän. Okay, ɛn ni mi naan dɔ̱ŋ ci liŋ kɛ ciötdä, ɛn ni video naan dɔ̱ŋ ci raan rɔɔdɛ jiɛc ruacɛ about me. Don't worry about it. I'm happy. Wä ba ŋä kɛ kɛ ji̱n mi kɛ kɛ ji̱ wä tëë. Mi ci li̱w ca idɛ kɛ mi ti tëë kɛ ba idhil kɛ bɛ tëë ram kɛ ji̱ jiɛk kɛ ram kɛ ji̱ gɔaa kɛ ram tëë di inɔnɔ. A jɛn ta̱a̱ tëë kɛ nɔmɔ. Thilɛ mi bä luɔ̱ŋ kɛ luɔc thi̱n. Ɛ tɛth lɔc mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö cä message ni kun diaal cä kɛ jiɛ tɛ ram a gɔ̱r kɛ gɔ̱a̱rɛ kɛ ram biŋä lɛ jäkä record kɛ ram biŋä lɛ jäkä jɛn video kɛ ŋu. I don't mind. Ɛn ɣöö kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ mi woc jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cä gak kɛ nyumuɔɔr today yɛ bia gak yɛ bia rɔ̱dun pual ŋot ɛ tomorrow te yɛn yɛn kä section mɛ thilɛ mi gɛɛr ciöt i̱ yal nuɔ̱ɔ̱r pany ni kɔn. Okay. Ŋän I don't mind. Ram mi lat nyin kɛ ti kɔn dɔŋ latdɛ. Cä la ba kä Green Town la ciö bä rɔɔdä bɛ latdɛ gɔaa. No, thilɛ ram mi gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La latdɛ yɛ kɔn all the time. Ɣöö ti kɛ nɛy ti lo̱k ji̱ da̱ŋ wäl kɛ nɛy ti nhɔak kɛ ji̱ da̱ŋ wäl. Ɛnɔnɔ ɛ ji̱n tëk naan dɔŋ tuɔɔk. Ɛn ni ram mi dɔŋ tɛk ɛ ciötdä mi dɔŋ cɛ liŋ mi ca kɛɛ tɛk kɛ ram mi ci ŋä kueth tɛk kɛ ram mi ci ŋu lɛt kɛ ŋä. Don't worry about it. Just focus. Kä mi naan mi nhɔwi, mi nhɔwi yɛ ɣöö biɛ liŋ. Tin kɔn a lat kɛ ban mi lɛn information kä lɛ liŋ thilɛ ŋa̱ riɛk. I don't mind. Kä mi cikɛ go̱o̱r, it's okay, just move on. Ɛnɔnɔ ŋuɔ̱tdä ɛn green tɔl a ci wä lɛp i̱ yɛn kɛ 2014 kanɛ päl. Mi tëëkɛ mi guɛy mi ci gɔaa. Okay, bä ruac thi̱n. Ɛnɔnɔ kä mi tëëkɛ mi guɛy mi gɔaa bä thank you ba lar kä bä congratulation ba lar. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kun a rɔ̱diɛn support kɛ dup diaal. Ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ tuɔɔk. Ta̱a̱ kɛ show mi ci inbox dä thiäŋ ɛn ni wäärun ɛ ka̱n wä luaak Kuɔth. Ɛnɔnɔ. Jakä jɛ kä ŋä kä tɛ nɛy ti jakä ŋä kä record. No. Cuarɛ diɛɛr kɛ ŋä ŋän. I'm okay. Cien diɛɛr. Thilɛ ŋä time kɛ kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ mi dɔ̱ŋ tëëkɛ ram mi cä ti latdä cɛ kɛ guil ɛ ɣöö cä rɛ mi ciarä ni jɛ. Ɛ boydä a lɛn ɛ la lat, it's okay. I don't mind. Thilɛ ŋä riɛk kɛ na. Okay. Kä thilɛ ŋä mi gaak kɛ raan kɛ thilɛ ŋä issue kɛ raan ŋä raan mi thilɛ nɛy gaak kɔn yɛl ɛ ɣöö thilɛ ŋä mi ŋuɛ̈nä kä jɛ kä thilɛ ŋä mi lo̱o̱k kä jɛ kä thilɛ mi rom nɛy bä. No, cä ruacä kɛ ciötdä cä la diɛɛr thi̱n la jiɛ ɛ mu simple. Ɛnɔnɔ kɛ cɛ nhɔn ni yɛ puc ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ ciötdä bɛ dhil carrying the way. Ɛn go̱o̱rɛ, it's okay. Bɛ lɛ mɛn niɛn kɛ cɛ ciötdä cɛ carrying, it's good. A latdɛ the way in an dɔ̱ŋ latdɛ jɛ. I'm happy. I don't mind. Kɛ te wec muɔ̱ɔ̱n ciötdä thil ram bi cieny. Kä bakɛ green tɔl a ciö yɛn wä baŋkɛ. Cä di lat wä ti diaal a latdä gɔw kä kɛ nɛy diaal. No, tɛkɛ nɛy ti li̱w kɛ kɛ, ti lo̱k kɛ kɛ. Kɛ nɛy ti nhɔak kɛ kɛ, ti rep kɛ tëkdiɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔ kä wäl kɛɛliw. Cu duɔl lät i̱ guiy jɛ la wä nɛnɛ i̱ ba nhɔk nɛy diaal. No. Bɛ te nɛy ti go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö dee ŋa̱r ŋa̱r kɛ nɛy ti ba go̱o̱r ɣöö dee te thi̱n. Ɛnɔnɔ bi te thi̱n kɛ kɛ nɛy ti nhɔakɛ jɛ ɛ jɛn ta̱a̱ tëëk kä nɔmɔ. Cuanɛ diɛɛr kɛ tin diaal ɛn kɔn tin liŋ kɔn kɛ. Mi tëëk i̱ ba ikɛ kua kɛ ni ji̱ kɛ good way bi ciötdu bi liŋ. Okay. Ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ tuɔɔk. Dee lar yɛ kɛ yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ cia ŋä jäkä message ni cia ŋä cia jäkä ŋä. Ɛnɔnɔ ɛn cio wä nanɛ dɔ̱ŋ ca tekɛ ti ca lat kɛ ciötdä thi̱n kɛ normal kä ti kɔn. It's okay. Thilɛ big deal mi te thi̱n. Ɛnɔnɔ thilɛ mi diɛɛr kɛ ŋä thi̱n kɛ ɣöö cä yɛ jiäk ala ɣöö mi di̱i̱t jiäk yɛ kɛn ti kɔn dɔ̱ŋ la latkɛ mi na rɔ̱diɛn bɛl bi wä ruac kɛ ciöt ŋa bi ŋa lɛ wä lueek kɛ wɛydu. It's okay, it's not a big deal. Tëëkɛ word mi dɔ̱ŋ ba lat kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ji̱n ciek deri look after ni wut, deri wä go̱ri wut. Kä mi ji̱n wut deri wä go̱ri ciek. Mi jiɔkɛ ji̱ ci jiɛn i̱ ci wä go̱ri cɔɔni kä ŋueen kä ram mi mɔɔr jiö ji̱n ɔ. Kän yɛn wä tɔ̱ɔ̱c kɛɛl ɛ gua̱a̱ wi̱i̱ cɔw ku go̱o̱r thi̱n. Cuɛ guic ala word mi di̱i̱t mi kun a ɣäät kä mi jiɔkɛ ji̱ i̱ ji̱ ler. Ci gaat ci kä dap kɛ ɣöö mi la kuëth kɛ na ler ŋäni jɛn dap gani. Ciɛ duer. Mi ci wä ku wä guili na ku wä go̱ri cɔw gɔaa ni ji̱n bä mi ci wä la wi̱r rɔɔdu go̱ri cɔw. What a big deal. Go̱r kɔn ni a wä dee ran te cɔw. Mi ciɛ wä jiɛ hallelujah. Kä mi ciɛ wä kään kään ɛ jiɛ bɔ ci wä jal ya ɛ wä lo̱. It's okay. Ɛŋu la riɛw. Ciɛ wä nyan ciɛ cia jɛ kä ŋa. A lot. A walɛ the whole days. Ni kɛ morning kɛ kan kɛ. Cä liŋ a mäthdä. Mëë dan ci nɛy rɔ̱t a block long time kɛ 2019. Ɛ cɛ tekɛ ti ci nɛy kɛ lat. Ci nɛy rɔ̱t block and then i̱ därä mɔ kɛ ɣöö la tɛk ɣöö bi na gaak is not a big deal. Ɛ mäthdä liɛŋä jɛ ni mëë tɛk kä la inɛnɛ yɛ. But thilɛ mi kuŋä both a thi̱n kɛ tɛk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö derɛ lat mi ciɛ guiy lɛ ɣöö tɛk mi cɛ ciɛɛr jɛ a latdɛ. Number one bä ɛ ŋän man ciɔadɛ. Kɔ cä nɛn cɛ rɔɔdɛ gɔr queen of Bor Cär. Man di nääy. It's okay. I'm happy. Ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ te mi bɛ lat kɛ ŋä mi tɛkɛ mi cɛ guiy. Kualɛ jiɔni ji̱ ɣöö nɛnɛ ŋän. I'm happy for you, good girl. Kä welcome to Green Town too. Kɛ ɣöö dhol nan dɔ̱ŋ ɛ ji̱n te yɛn kɛɛl kula kuindɛ. Adäma kɛ ciaŋ dhuaara kä Green Town. Ɛ dhol gɔal di nääy ciɛ kiɛm la cɔɔr rɔɔdu man di nääy. Ɛ ŋän nya di nääy. Ruacni kɛ ciötdä is okay. It's not a big deal. Ɛ ŋän man ciötdu kä ŋän nyieewdu kä ŋän ciek lɔkä kä ŋän nyie lɔkä. Matdä rɛw kä ji̱. Welcome to Wec Bor Cär. You are free. Ɛ jɛn ɛn a nöŋ tuɔɔk nɔmɔ. Nothing mi la big deal. Jɛn ɣöö thil mi go̱o̱r ruac mi bäär mi ciɛ guiy ɣöö lat ni ji̱ ciɛ lat ni ji̱ thilɛ mi go̱o̱r kä ɣöö dɔ̱ŋ dee lat kɛ ji̱. Mi tëëkɛ mi cä luëë kɔn diaal ku luumɛ ni puɔ̱nydä. It's not you nyam mi gɔaa. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔɔk. I don't have problem with you. Thilɛ kɔn problem ni mëë ci kɔn ruac ni kɛ 2019 mëë ni ɛn tämɛ thilɛ ŋä mi nyiɛɛr kä ji̱ no. Nän bä mi cä gaak kɛ raan bä cä raan nyiɛɛr kuɛ wä bä raan nyiɛɛr no. Ɛn yi kɔn rom run dee jiɔ tɛt i̱ nyan ciɛ malɛ, it's not a big deal. Thilɛ ŋä nyi̱r kɛ na a wee cä gak ji̱ cä lon i̱ wee i̱ dee i̱ nyi̱r kɛ ŋa̱c i̱ cäŋ ni muɔl a gak yɛn cäŋ ni guur gak yɛn mɛn dee muɔɔr nyiee muɔɔr diaal. Dhɔr gɔal wur wee mashallah ta̱a̱ nyiee maar i̱ yiemɛ bun i̱ ko̱r i̱ ciaŋ. Kä cɛ nɛy pen ɣöö kɛ kɔn nyiee dhɔaar ma ɛ ɛn ku kɔn kuëëth ni ciaŋ a but kɔn thi̱n ɛn live video i̱ ku kɔn buar kɔn lat ŋot kɔn kɛ kɔn nyier wec nuäär. Nakä kɔn kɛ ciöt mi yɔal i̱ nuäär mi a kɔn wi̱c jɛ. Ɛ kɛ nɛy ti ku kɔn lɛ ruac kɛ kui̱diɛn tämɛ dee kɔn ŋun ni kɔn da̱a̱ rɛw. Ɛn ɔ kɛ kɔn nyier nuäär, what the big deal? Naŋ nɛ ni everything la simple cuan nɛ la lɔcda la miɛn nɛ kɛ rɔ̱da no. La gaŋ nɛ ba dee wä kɛ kɔn ga nuäärä. Dɔŋ kɔn ni wi̱i̱ te kɔn thi̱n ɛ jɛn ɛn a dɔŋ tuɔɔk. Ca ŋä jek ɛ ciökdu nɛ diaal jɛn a kulɛ jiök guɛy ni jɛ la̱a̱c. Ɛ mäthdä kä Facebook ɛ ji̱n mäthdä kä Queen J. Ni ɛ ŋä that cä dee comment wä run ɛ wä cä la busy. Tuɔɔk wä lat cä thur ɛ du kut ti gɔw di ci rɔɔdu cuma ca lac ci mɛ kap du la̱ni kä a ker. Ci rɔɔdu cɔl ɛnɛ nɛ Queen Cuɔl Gatluak. Cä dee jɛ welcome to wec Bor cä Nyakiir. Kɛ cä inɛn cäŋ ɛ rɛw kɛ bi Bor cä ni ɛ ŋän that bi kɔak kɛ wanɛ mi ciɛ la̱r ŋän ɛ la wä dee disconnect ni gɔak ɔ ji̱n ciɛ wec. Tekɛ ni ɛn duel yɛ wanɛ mɛ. Cuarɛ diɛɛr yɛn ɛ di kɔ̱kiɛn. Okay, nyan ciɛ guɛy ni cɛ la̱a̱c cuarɛ kɛ jɛ kɛ ŋa̱c ci nyan ciɛ kɛ wen ɛ ci no. Guɛy ni cɛ la̱a̱c ɛ mäth rɛ kä Facebook. But it's simple. Ci nɛy kɔn gak kɛ 2019 kä kɛn nɛy pen ɣöö kɛ kɔn nyier wec nuäärä. Nɛ mɛ a dee nööŋ ɛ jɛ yak in di̱t in tum tum cäŋ ni jɛn cä na jɛ ɣöö no, not fair. Cɛ gɔaa. Kɛ ŋä lo̱k ɛ abuse mi ben rɛy mi nööŋ duɔ̱ɔ̱r ɛ la abuse ɛ yɛn kuc ɛ nööŋ ɛ yam mi kuec ni puɔ̱nydɛ. Kä cɔal ɛ nyier nuäärä kä ciɛ nööŋ kuc ɛ abuse dee wee ɣɛy. Ɛ go̱r nɔmɔ kɛ ɣöö liŋ mi ka̱n mi liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɣöö kuɛn kɛ ran what the big deal tɛkɛ ciek mi dee wä go̱o̱ri ciek. Ji̱n ciek mi ci da̱k ɛ wut ɛ nhiam bi wä go̱o̱ri ni wut. Kä mi ken yɛ jiɛp wä jɛ raay mɛn ɛ go̱o̱ri kɛ lɔcdu bi ŋuɔ̱t wi̱i̱kɛ. What the big deal? Ɛ mɛn i̱ gua̱a̱c i̱ dɔŋ wä ben thi̱n ɔ. Life is too short. Min go̱o̱ri dhilɛ. Ŋän ci la diɛɛri kɛ rap i̱ go̱o̱r rɔɔdɛ cɔw. Ɛ yäŋ cɛ nööŋ wal kä cikɛ da̱k run cɛ rɔɔdɛ nyɔk loc jɔk wee cɔw mi dɔ̱ŋ nööŋ am happy. Ni ɛ ŋän dha̱a̱t cɛ luäk ni jɛ. Kɛnɛ wä thil ŋuɔ̱n i̱ gat kɛ kuɛy dha̱a̱t wä gat kɛ rɔ̱diɛn ɣɔaa kɛ nhial inɛ kit ɛ la ɣöö nɛnɛ bikɛ la nɛy ti lua̱ŋ ɛ rɔ ɛ lua̱ŋ ɛ tɔ̱ɔ̱c duëël kä lua̱ŋ ɛ ɣöö bäkɛ yɔt i̱ kä ɣöö yɛn ɛ dho̱r dhɔr raan ɛ gɔaa ɣää. Ey bä te ni jiɛl tu. Kɛ ɣöö mi gaŋ na piny ɛ kuɛ gaan kɛ ɣöö cikɛ dee ga̱a̱ duëël kä rɔ̱diɛn i̱ wi̱i̱ go̱o̱r wuni mi cikɛ lɛm, why not? Bikɛ ciɛk ɛ puɔn and then bi wä bi rɔɔd wä go̱o̱r wut. So what? Wec ɛmɛ kuën naan kä ɛ kɛ. It's not a big deal. Cä na cä lany. I'm happy. Ɛ jɛn ɛ kuany yiëë kɔ lɛ jiö cäŋ ɛ ɣöö kɔn nyɛl ɔ kɔ kɔn nyuan. How come ci kɔn wuni no̱o̱ŋɔ? Kɔ te nɛy ti guɛy bä ci gaatkiɛn cikɛ lɛm. Ca ni̱en duëë luäŋ deri wä deri cɔwdu wä luäŋ ɛ no̱o̱ŋ. Kɛ bum ni ram mi kuɛy gaat kɛnɛ kidɛ. Ɛ ɣöö bi la wi̱i̱ kɛ limɛ ni na wi̱i̱ no̱o̱ni cɔw gɔaa ni ɣöö limɛ na gaat kukɛ tɛmɛ wi̱i̱ lɛli jɛ. I̱ yɔɔk gua̱a̱c ci nyin ku lɛmɛ mäthi nɛnɛ cɛ thuɔ̱k ca rɔ̱diɛ luäŋ. Wi̱i̱ kä America, wi̱i̱ kä Canada, wi̱i̱ kä Rol Buc, wi̱i̱ kä Khartoum, wi̱i̱ kä Egypt, wi̱i̱ kä Kenya, wi̱i̱ ni piny cieŋ wi̱i̱ rɔɔdu gör wut wec mi bum mi bi bɛ rɔm kɛ buɔ̱m. Ɛ up to you. Ɛ ŋa mi käp tin ŋa go̱o̱ri yɛ kɛ yio̱o̱ku tɛmɛ yɛ kɛ ticket du. What the big deal? Na ram mi no̱o̱ŋ cɔwdɛ mi ci cɔwdu luäŋ ni kɛ mi no̱o̱ŋ yɛ jɛ la jiök kɛ gari ɣöö mi cia ben please ram ɔ go̱o̱ri ni ji̱ lɛ ɣä luɔtdɛ ni jɛ. Cu ilɛ lɛ bä moc kɛ problem kɛ ɣöö jiɛn a kä problem jɛn kuël ɣä no̱o̱ŋ ji̱. Kɛ ɣöö mi ca bi ciɛŋ gɔaa jɛn wut ɛmɛ cɛ dee lɛ da̱k kɛ jɛn wut ɛmɛ bɛ yi wä no̱o̱ŋ. La lat i̱ yɛ ruac ɛmɛ all the time kä green tɔl a cu lat ni yɛ kɔn diaal kä wäl ɛmɛ kɛɛliw. Okay. Ɛ jɛn ɛn a nɔŋ tuɔɔk.